สวัสดีครับ Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh mui a leh, tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve saˍ laˍ lonˉ le, Doctor Shiˉ Muˍ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ saˍ laˍ lonˉ. Le, saˍ laˍ lonˉ nawˬ teˇ peuˬ na gaˇ sheˍ le, saˍ laˍ lonˉ nawˬ hk'aˬ chehˇ ve le naˍ? Ngaˬ laˇ, ngaˬ Meh tehˉ awˬ อำเภอแม่แตง awˬ chehˇ ve yoˬ. อำเภอแม่แตง le. โอเคครับ Yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh, awˬ lawn tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve yoˬ le, saˍ laˍ lonˉ le. Chi teˇ hkui nawˬ hteˇ na nyi laˇ gaˇ ve chaw maˇ k'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve chaw, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn tawˆ la ve chaw, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chaw, Liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ maˬ saˍ laˍ lonˉ nawˬ a cehˇ na daꞈ gaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve leh Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chi kuiˬ chi awˬ ngaˬ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui g'a pehˬ cawˇ ve, bon kanˉ te ve teˇ maˬ leh awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu henˇ ve chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ nehˉ maˇ leh teˇ geh hkawꞈ daꞈ a laˇ k'o, teˇ geh hkawꞈ daꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ e leh, chaw laiˉ g'aˇ na maˇ g'a ve, chaw laiˉ g'aˇ สงสัย chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Yawˇ hui k'oˆ nawˬ chi htaˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tuˬ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ te hpehꞈ aw laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi, a shu htaˇ Liꞈ hpu henˇ ve leh kanˉ te ve chi pawˇ daꞈ laˇ ve pa taw leh, pa haˉ cawˬ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi pa taw leh chi ve htaꞈ na g'a tuˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve maˇ heˆ kaꞈ cuˇ yiˍ ca ve leh bon kanˉ te ve chi nehˉ maˇ g'a fuiˍ g'a pehˬ daꞈ cawˇ ve naˉ ne chi teˇ maˬ le. Teˇ maˬ pehˬ daꞈ htaˇ hehꞈ awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu henˇ k'o teˇ ceuˬ leh kanˉ te ve k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ k'oˆ gaˇ ve chi, Liꞈ hpu henˇ ve leh maˇ henˇ ve chi g'a pehˬ daꞈ ve k'oˆ chehˇ ve le. Liꞈ hpu henˇ ve leh kanˉ te ve bon kanˉ te ve chi g'a pehˬ daꞈ ve, g'a pehˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui chi awˬ lawn hpehꞈ la chehˇ ve chi, teˇ hpawˇ law k'o le, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o le, maˇ kaꞈ teˇ moˍ moˍ law k'o, chi Liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ te hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ maˬ yawˇ เปรียบเทียบ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi nyi, oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ heˆ a, yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, saˍ laˍ lonˉ nawˬ teˇ maˬ a ciˉ dawˇ hk'aˇ yuˬ daꞈ nyi le. A shu htaˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve leh bon kanˉ te ve chi g'a pehˬ daꞈ ve. Liꞈ hpu henˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ chi awˬ hk'aw lo nawˬ bon kanˉ maˇ te kaꞈ nawˬ g'a henˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi g'a henˇ cawˇ ve teˇ nyi le le kaꞈ le. Leh bon kanˉ te ve law k'o awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi nyi sheˍ le. Bon kanˉ te tuˬ ve chaw k'o G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve hkui, Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw lo พระเจ้าทรงเรียก k'oˆ leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh โดยเฉพาะ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chi bon kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ ve chaw maˇ shu daꞈ. Teˇ g'aˇ k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tcuh ve, teˇ g'aˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te tcuh ve, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ te ve, chi pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve maˇ shu daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu henˇ ve leh bon kanˉ te ve chi a ve htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ nehˉ maˇ maˇ pehˬ daꞈ g'a k'o, nawˬ ngaˬ hui สับสน chehˇ ve, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaˇ คำถาม nawˬ k'oˆ chehˇ ve law k'o awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nehˉ awˬ, Liꞈ hpu maˇ henˇ kaꞈ bon kanˉ te hpehꞈ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. คำถาม chi teˇ maˬ law k'o, na nyi kawˇ chi teˇ maˬ law k'o awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve คำถาม hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Liꞈ hpu maˇ henˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ law k'o awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui เบื้องหลัง k'oˆ ve a ciˉ g'a nyi cawˇ ve le, yawˇ hui ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn htaꞈ a ciˉ g'a nyi cawˇ ve. Shu laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ to teˇ k'o yawˇ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nehˉ awˬ, ngaˇ ca paˍ kaꞈ, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ kaꞈ, bon kanˉ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ te tcuh ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a lehˬ lehˬ k'o nawˬ g'a shiˍ cawˇ ve เบื้องหลังประวัติศาสตร์ k'oˆ ve yawˇ hui ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn a ciˉ g'a shiˍ cawˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ yawˇ hui a yiˉ yuˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ k'oꞈ e leh nyi nyi sheˍ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw nyi sheˍ, yaˇ yehˉ paw la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw lehˬ yawˇ hui henˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu henˇ ve k'o, yawˇ hui teˇ co e chi ngaˬ hui chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ co e hk'e le Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hpaw teh a leh henˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ a. Yawˇ hui Liꞈ hpu henˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve yawˇ hui ve awˬ co e chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve yehˬ hpehꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw henˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw henˇ ve k'o maˍ paˍ a shu le, maˍ paˍ k'o awˬ pa leh awˬ e. Chi nyiˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve. Ngaˬ hui bon maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca k'oꞈ e leh ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˇ g'aw cawˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw le k'o, awˬ hk'aw lo Moˉseˍ k'oˆ ve, Nawˬ ve yehˬ miˉ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ nehˉ a k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve, nawˬ ve laꞈ k'awꞈ kaꞈ bvuhꞈ nehˉ a k'oˆ ve, nawˬ naˍ k'aꞈ peuˬ kaꞈ htawˆ keu a k'oˆ ve law G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu maˇ henˇ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Yuˇdaꞈ chaw lehˬ Liꞈ hpu maˇ henˇ, Liꞈ hpu maˇ henˇ kaꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui a ciˉ maˇ na g'a sheˍ ve a shu ve chi teˇ maˬ law k'o le. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ law k'o, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh kaꞈ yawˇ hui chaw mawˇ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ cawˇ ve, g'a henˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve leuˉ leh, yawˇ hui a yiˉ yuˬ jaˇ ve yawˇ hui a cuˬ a htoꞈ ma le k'o, Htoˇraˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu le, พระคัมภีร์ chi teˇ chaˍ baꞈ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ g'aw chehˇ a ve. Nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ pa ช่างไม้ hpehꞈ ve leh yehˬ te caˇ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui nyi nyi k'o yehˬ te paˍ oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e leh, yehˬ te paˍ อาชีพ ช่างไม้ k'o yehˬ te paˍ ve อาชีพ oˇ teˇ สมัย ve k'o daꞈ ve อาชีพ maˇ heˆ a. Leh awˬ htehꞈ mvuh ve อาชีพ maˇ heˆ a. บริษัท hpaw ve nehˉ maˇ chi beuꞈ hk'e maˇ heˆ a. Nehˬ jaˇ ve อาชีพ suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ paw la htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh kaꞈ yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a henˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw g'a henˇ le k'o, yawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hpeuꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ kuiˬ kaꞈ yawˇ shiˍ ve, a shaꞈ yawˇ a shaꞈ 30 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ kuiˬ yawˇ shiˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve law k'o awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ paw la leh chaw hkawˇ shiˍ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, henˇ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˇ g'aw ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˇ taˍ leh g'a dawˇ g'aw ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, leuˉ leh Moˉseˍ ve liꞈ ngaˇ k'oˆ, Moˉseˍ bvuhꞈ ve ngaˇ k'oˆ lehˬ, yawˇ hui a laˬ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ g'aw peuˬ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve law k'o chi hk'e g'a mawˬ k'oˆ gaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ la sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ ve htaˇ saˍ laꞈ nawˬ na laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ neˇ awˬ Peˍtruˆ hui a nyi yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ k'oˆ lehˬ, Yoˇhanˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui Liꞈ hpu maˇ henˇ mawˬ. A ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuiˬ yehˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ te tcuh ve le, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ law k'o, htaˇ เบื้องหลัง k'o nawˬ ngaˬ shiˍ peuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw k'o chi htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ tawˆ la ve chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ a kuˬ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ leuˆ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ kuˬ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ leuˆ ve mehˬ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ nawˬ ngaˬ leuˆ, nawˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ mehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ-e maˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh la leh ngaˬ te ve aꞈ nyi laˇ, ngaˬ te ve hk'e te laˇ, ngaˬ maˍ laˇ hkawˇ henˇ laˇ. Awˬ yanˇ 3 hk'awꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve le maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ liꞈ maˇ henˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ, G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a ciˉ g'a dawˇ nyi cawˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ chi teˇ maˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh liꞈ maˇ henˇ leh Liꞈ hpu maˇ henˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi chi gaˇ ve, Peˍtruˆ Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Peˍtruˆ teˇ pawˆ teˇ huˉ a leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ yawˇ g'aw tawˆ la leh, chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ te htaˇ yawˇ yawˆ ve laˇ leh yawˇ yuˬ ve laˇ leh, bon maˍ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ ve. Peˍtruˆ yawˇ leh Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw k'o hk'aˬ hk'e te leh tcuhˉ kuiˬ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˉ laˬ ve, bon maˍ ve, yawˇ bon maˍ ve shu 3000 g'aˇ 5000 g'aˇ yuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve te, Peˍtruˆ yawˇ Liꞈ hpu teˇ taw yuˬ leh yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ ve, te hk'aw maˍ e k'oˆ gaˇ naˉ htehˇ k'o k'o le. Hk'e k'o, Peˍtruˆ leh Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw leh Liꞈ hpu maˇ shiˍ law k'o hk'aˬ hk'e te ca hk'e te g'a tuˬ le le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw Peˍtruˆ ceh to yanˍ naˉ ne le, awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Liꞈ hpu maˇ henˇ, Liꞈ hpu maˇ henˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve law k'o, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi gaˇ ve, nawˬ htaꞈ saˍ laꞈ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi gaˇ ve, Peˍtruˆ yawˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, teˇ Peˍtruˆ nyiˇ Peˍtruˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ shu le. Peˍtruˆ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ liꞈ, Peˍtruˆ liꞈ bvuhꞈ ve nawˬ g'aw nyi jaw laˇ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw a shu a leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve law k'o hk'aˬ hk'e te yawˇ Liꞈ hpu chi hk'e te bvuhꞈ tawˆ la g'a maˇ heˆ laˇ. Maꞈhtehˍ, Maꞈ htehˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˇ. Maꞈ htehˍ cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e te maˇ cawˬ. Maꞈ htehˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh Roˉmaꞈ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ te tcuh tuˬ le. Maꞈ htehˍ liꞈ bvuhꞈ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ Yoˇhanˬ kaꞈ nyi, Yoˇhanˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve nyi le. Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ ve, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui ma le, Hpeuꞈ maˍ liꞈ bvuhꞈ ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw heˉ laˬ nawˬ dawˇ nyi k'o chi hk'e ve aꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui หลักฐาน chi teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi nyi leh yawˇ hui ve ประวัติศาสตร์ awˬ hk'aw nyi k'o hk'e la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ k'oˆ ve a, nawˬ a ciˉ cawˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ nyi le. Yoˬ heˉ laˬ maˇ heˆ heˉ laˬ le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu k'oˆ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ la g'a tuˬ le. Maˇ heˆ laˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ve chaw, yaꞈ shawˍ htaˇ saˍ lonˉ nawˬ k'oˆ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi เบื้องหลัง le, ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceh k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ g'aˇ k'o maˇ na g'a ve chi hk'e le ca cawˬ la naˉ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi saˍ lonˉ nawˬ k'oˆ laˇ ve chi, chi teˇ ประเด็น aꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh oˇ ve law k'o saˍ lonˉ nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu awˬ piˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ k'oꞈ e nyi ve le. Law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ shawˍ htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'a henˇ chehˇ ve k'oˆ ve le, awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve k'oˆ ve, chi teˇ g'uiˬ chi yawˇ ve พื้นฐาน hk'e le le hpehꞈ leh k'oˆ gaˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu henˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le saˍ laꞈ le. K'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui hk'a leh shiˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ naˉ nyi le. Laiˉ g'aˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu maˇ henˇ kaꞈ bon kanˉ te chehˇ ve cawˬ k'oˆ ma le. Laiˉ g'aˇ law k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve cawˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve cawˬ le. Liꞈ hpu maˇ henˇ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ leh a ciˉ na nyi gaˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ meh G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve laˇ le. G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve laˇ k'oˆ leh chi ve a ciˉ na nyi gaˇ ve saˍ laꞈ. คำถาม chi teˇ maˬ law k'o a ciˉ hk'awꞈ haˍ ve คำถาม teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ sheˍ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ ชัดเจน ve maˇ cawˬ. Chi beuꞈ awˬ ngaˬ hui ve awˬ co-e htaˇ le, tawˇ pa haˉ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e htaˇ te k'o, peuˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ รับรอง hpehꞈ ve chi G'uiˬsha kuˬ ve k'o, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh Peˍtruˆ leh yawˇ ngaˇ ca keu yawˇ leuˆ yuˬ chehˇ ve yawˇ kuˬ yuˬ ve law le chaw, peuˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ ngaˬ hui ชัดเจน leh k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw kaꞈ nyi nyi leh ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu Eˇliˇyaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, leh a ma le Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve law k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve ชัดเจนที่สุด le, hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e ve maˇ cawˬ, หลักฐาน ชัดเจน ve maˇ cawˬ maˇ heˆ laˇ, saˍ laꞈ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ laˇ leh, saˍ laꞈ อนุวัฒน์ nawˬ htaꞈ ngaˬ kuˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ geh k'ai leh nawˬ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve ชัดเจน ve maˇ cawˬ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve k'o hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e le, การทรง htaiˇ hkawˇ k'o การทรงเรียกของพระเจ้า k'oˆ ve le, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, maˇ awˬ k'o hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'o teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e le, chaw laiˉ g'aˇ k'o a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve tehꞈ oˇ hk'e te na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ awˬ hk'e le, chaw chi ma ma yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ beuˆ piˇ ve pa taw leh, a chaw G'uiˬsha ngaˬ kuˬ yuˬ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh dawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e le, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon a G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh cuˇ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo ca henˇ ca k'ai leh awˬ hk'e le, yawˇ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ peˍ piˇ pa piˇ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ puiˉ aˆ. Chi pa taw leh htaˇ nawˬ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e le, shu beuˆ piˇ a leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve tehꞈ dawˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ beuˆ piˇ a leh, g'uˇ suhˍ paˇ tawˆ la leh kanˉ te tuˬ beuˆ piˇ a leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to dawˇ tawˆ la leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve tehꞈ dawˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e le G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh awˬ hk'aˇ gu a ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ leh awˬ leh meuˇ biˇ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e le, nawˬ ve ส่วนตัว chaꞈ ve naˉ, nawˬ awˬ to nawˬ aꞈ chaꞈ ve, nawˬ g'a shiˍ ve hk'aˬ teˇ ceuˬ le naˍ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ leh ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ htawˆ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon chi nawˬ ve ส่วนตัว ve awˬ lawn hpehꞈ naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ naˉ ne leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve chi hk'e k'ai ve k'oˆ leh k'oˆ kaꞈ htawˆ hkanˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ chi maˇ k'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu chi g'a henˇ cawˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o htaiˇ hkawˇ k'o การรับใช้ naˉ ne le. Bon kanˉ te tuˬ ve awˬ pon naˉ, oˇ ve meh liꞈ g'a henˇ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh g'a henˇ cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh a yeˇ uiˍ ve laˇ, maˇ uiˍ ve laˇ k'oˆ ve, oˇ ve caˉ daꞈ leh a ciˉ na gaˇ le. Hk'e k'o, คำตอบ chi teˇ maˬ, คำถาม chi teˇ maˬ le, na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ sheˍ htaˇ, saˍ laꞈ a nuˇ vaˆ nawˬ ngaˬ teˇ hkawˇ na gaˇ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi nawˬ ve nyi ma shiˍ g'a hpanˍ taˍ cawˇ ve law k'o le, nawˬ ve nyi ma shiˍ g'a hpanˍ taˍ cawˇ ve law k'o, nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve mawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo, peuˬ mawˇ loˇ g'oˍ a ca e hpawˇ ve nyi ma shiˍ a naˍ hpawˇ ve hk'a leh henˇ peuˬ a ve peuˬ cheuˬ jaˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh cheuˬ jaˇ hk'a leh henˇ a ve teˇ g'aˇ. Leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'aw lo, a shu naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ nyi ma shiˍ a naˍ gu puiˉ a, ngaˬ hpanˍ taˍ puiˉ a tehꞈ k'oˆ ve law k'o, chaw chi nyiˇ g'aˇ nawˬ hk'aw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ tuˬ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˇ. Ngaˬ lehˬ awˬ lawn teˇ g'aˇ leuˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, cawˇ maˇ cawˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ kuiˬ shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ pon chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon chi awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo oˇ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve kanˉ te tuˬ, yawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve lehˬ, yawˇ teˇ pawˆ teˇ pa piˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve. Pa haˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te gu na piˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ awˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh na-e, chaw naˬ chi awˬ bon lawˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve pa taw, na-e ve pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, bon lawˬ bon ceh lawˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ awˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve a naˍ lonˉ nyi ma shiˍ a naˍ cawˬ ve aꞈ maˇ hpeꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ gu na-e g'a ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ hpeꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ nawˬ aꞈ gu na-e g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yawˇ chi hk'e nyi ma shiˍ a naˍ htaꞈ gu yawˇ gu na-e tuˬ ve yawˇ ve a loˍ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve na nyi hkawˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Le, htaiˇ hkawˇ k'o ไม่ใช่ทุกกรณี k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ Liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o, chi teˇ maˬ htaꞈ shuˍ ve. G'uiˬsha kanˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a ciˉ g'a fuiˍ cawˇ sheˍ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ, pfuhˍ cawˇ te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ, กรรมการ te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ, ha lehˬ bon hkawˇ te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ yuˬ taw piˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ keu taw laˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha kanˉ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha liꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ a hkaw-a cawˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ peuˬ chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha yehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ na nyi hkawˇ hk'a cawˬ la ve naˉ ne le. Liꞈ hpu maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ, ceˇ cawˬ lonˉ 100 g'aˇ ve aꞈ, ceˇ cawˬ 100 saˍ ma chi 100 g'aˇ ve cawˬ ve aꞈ, liꞈ hpu maˇ heˆ jaw jaw ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi ma tawˆ la leh awˬ hk'aw lo, a lo ngaˬ G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve bon yehˬ chi teˇ maˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, nawˬ aꞈ taˆ e leh cawˇ bon maˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ma ve กรรมการ chi ma ma ve nawˬ a hkaw-a piˇ laˇ heˆ laˇ. Le na nyi tuˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ cawˬ lonˉ saˍ ma chi 100 g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, nawˬ liꞈ hpu henˇ peuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'a dehꞈ henˇ peuˬ ve shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ henˇ peuˬ a chaw teˇ g'aˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ loˍ ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ maꞈ la ve saˍ laꞈ nawˬ a ma ma henˇ peuˬ a le, chehˇ nyi ve กรรมการ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ nyi awˬ saˍ laꞈ nawˬ คุณสมบัติ cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ ceˇ cawˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi saˍ pawehˇ k'oˆ taˆ e leh bon maˍ tuˬ a hkaw-a cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ ceh nawˬ ngaˬ hui g'a chehˇ cawˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te hpehꞈ awˬ laˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ lehˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ ve teˇ คำถาม teˇ maˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu maˇ heˆ leh bon maˍ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, oˇ teˇ maˬ law k'o nawˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Hk'e te leh liꞈ hpu maˇ heˆ te leh, liꞈ hpu cawˇ yehˬ, liꞈ hpu maˍ k'oˆ k'o nawˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Chi nawˬ ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ heˆ leh le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te ve chi hk'aw teˇ ceuˬ le, liꞈ hpu maˇ heˆ kaꞈ te hpehꞈ ve. Liꞈ hpu maˇ heˆ leh maˇ te hpehꞈ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ ve chi ve kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui geh teˇ geh mui a leh dawˇ hk'aˇ yuˬ daꞈ ve leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ tawˇ yaw daꞈ ve chi ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ ngeh ve pa taw leh le, video chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ geh awˬ g'aˇ ga piˇ laˇ leh กดไลค์ กดแชร์ te laˇ leh leuˉ leh kaꞈ, awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve cawˬ law k'o, video chi ve awˬ hawˉ lo le comment te leh bvuhꞈ keu laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le.